Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Umkomishinala wamapolisa kwisizwe uNjengele Fani Masemula unqinisise ukuba likho ifuthe langaphandle nesandla kumsebenzi wenkonzo yesipolisa yeli. Look, I've been under surveillance. Remember, we are under siege here. It's helicopters, it's surveillance, left, right, and center. This is abuse of power. It's expected. Icandelo elikhethekileyo lenkonzo zesipolisa libambisene necandelo likazwelonke longenelelo i-National Intervention Unit liqhube uqoqo kwikhaya lise-Centurion nongusekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya. Kwezemidlalo iqela lesizwe iBafana Bafana liseThekwini phambi komdlalo obalulekileyo nowandulelo wokugqibela ukuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi kulo nyaka ozayo. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umkomishinala wamapolisa kwisizwe uNjengele Fani Masemula unqinisise ukuba likho ifuthe langaphandle nesandla kumsebenzi wenkonzo yesipolisa yeli. Ibilusuku lokuqala lukaMasemula lokuvela kwikomiti yesikhawu ephonononga izityholo eziliqela zobukrelemnqa urhwaphilizo nongenelelo lwezopolitiko kwinkqubo yezobulungisa yeli. Yimini kaMasemula yokuqala nqa ukuma phambi kwekomiti ukuchaza icala lakhe lweziganeko eParlamente sekuqenqeleke intsuku abemibeli bekhwanqisekile izityholo ezidandalaziswe nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ngokuphathelene nemo yezesipolisa kweli nenkqubo yezobulungisa ngokubanzi. NgokukaNjengele Fani Masemula zikho ingxaki kodwa akukho ntlekele. I will not describe it as a state that the police service is in a state of crisis. Well, the police that are working in South Africa are from the society. You cannot see them in isolation from what is happening in the society. Kodwa ubekwe ekoneni inkokheli yobungqina uAdvocate Norman RNC mayela nobunyani bezityholo zikaMkhwanazi ngorhwaphilizo nempembelelo ngokuphathelene nezikhundla. I'm interested that you use the word they. Who are they, General? Because you are appointed by the President. Yes, I'm appointed by the President, but you will find that there will be criminal cartels that will go into a little corner, connive and come up with a case. At the end of the day, whether there is a case or there is no case, the fact of the matter is you have been removed. That is the most important. Kananjalo nabe wathi umkomishinala kwisizwe utyunjwa ngumongameli kodwa kubakho abo abafuna ukulawula umkomishinala xa bengakwazi bafune indlela yokumguzula. Actually from day one, when you get appointed, there are already those that are working day and night to see how we can remove him. Ukanti ke bekucace gca kwiimpendulo zakhe ukuba uyazixhasa ezinye izityholo ezenziwe nguMkhwanazi. Icandelo elikhethekileyo lenkonzo zesipolisa libambisene necandelo likazwelonke longenelelo i-National Intervention Unit liqhube uqoqo kwikhaya lise-Centurion longusekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya. Kuye kwaxhwila ubuxhakaxhaka bale mihla nobuquka unomyayi abane kuquka i-laptop ngenjongo yokuphanda izityholo zorhwaphilizo atyabe kwazona uSibiya. uSibiya ubanga ngelithi oluqoqo lujolise ekumphazamiseni kumalungiselelo akhe okuvela phambi kwekomishinala yeJudge Madlanga kuquka ikomiti yesikhawu yeParlamente ethetha nonondaba emva nje koluqoqo. uSibiya uthi akazukulahla kwesikhundla sakhe sokuba ngusekela mkomishinala. General Mkhwanazi said yesterday that it's imminent. There's been imminent since last year, so I'm still waiting. So why were the police here, General? They came to conduct a search and seizure. I was expecting. And what did they confiscate, General Sibiya? They will normally look for the gadgets and the cell phones of everybody who's in the yard. General, we understand that this started since 3 a.m. in the morning. Are you aware about the cars that were coming in looking at your house? I've been under surveillance. Remember, we are under siege here. It's helicopters, it's surveillance, left, right, and center. This is abuse of power.
igqwetha likanjengelo Sibiya uIan Levitt lithi baza kucela umngeni ngoloqoqo kwiinkundla zeli. We will fully investigate and interrogate what has happened today. And we will, once the application, which wasn't served on us, I must just say, which I will raise in court, we want the affidavit which gave rise to the search and seizure. That hasn't been given to us. Usibiya wongeza ngelithi ukuvela kwakhe ngomvulo phambi kwekomishoni kaMadlanga kuzokucacisa gca okuthethwe ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukwabanga ngelithi ubomi bakhe busemngciphekweni. Ibutho elikhethekileyo lophando liqhube uqoqo kudederhu lwendlu yaseSandhurst eSandton neyonyaniswa nesinani esingachazwanga ngesinxulunyaniswa nokwehliswa ngomlenze kwemali kwisibhedlele saseThembisa kwiMpumalanga. Uqoqo ngumvuka kulandela okuvele kwingxelo ye-SIU nedize ukuba i-2 billion rand eyanyamalala kwithenda kwisibhedlele saseThembisa. Ngokutsho kwe-SIU, zintathu iziganeko ezakhokhelele kunyamalaleni kwemali kwisibhedlele saseThembisa. Ibholo eloyanyaniswa nesinana sosomashishini uHangwani Morgan Maumela phakathi kwabanye. Kwathengwa izindlu zexabiso kwanezithuthi zodidi. Abaphandi bathi imali ekwakumele isetyenziselwe iinkonzo zezempilo yajikelwa kwintengo zezinto ezingafanelekanga ezingazange zasiwa kwesi sibhedlele. Uqoqo lwaseSandhurst luyinxalenye yamaphulo okuqhubisana norhwaphilizo nanjengoko i-SIU iqhubekeka nokufumanisa kwanokuthimba impahla kwabo batyholwa ngokubankone lorhwaphilizo kuquka amagosa aphezulu kwisebe lezempilo eGauteng nakwisibhedlele saseThembisa. Inhloko yabasebenzi kwi-ofisi yomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uCedric Nkabinde ubhenele kumajelo endaba kwiinzame zokukhusela ubomi bakhe esithi noba kungenzeka ntoni na kuye kuyakufuneka lubekwe kumkomishinala wamapolisa kazwelonke uFani Masimula uxanduva. uNkabinde ogama lakhe libandakanyeka kwizityholo zolwaphulo mthetho ukungenelela kwezopolitiko kunye norhwaphilizo kwinkqubo yobulungisa kulwaphulo mthetho uthethe nonondaba eSandton eRhawutini ngalemva kwemini. I want to tell South Africans that should anything happen to me, the National Commissioner General Masimula will be responsible. Ebonakala enoloyiko uCedric Nkabinde uthe uphila obentshontsho emva kokuxaxanyiswa nokurhogiswa kwakhe. They entered my flat and they thought my brother was myself, and they demanded to search the flat without showing any warrant or any search warrant. When the brother is asking them to show a search warrant, they started to assault him. uNkabinde ukwatyhole ngelithi ngoku kubonakala ngathi ipolisa eliphezulu KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ebengenabo ubungqina obubambekayo ngelixa wayesenonondaba ngomhla wesithandathu kwinyanga yeKhala. Uthi kungona uMkhwanazi ekhangela ubungqina ngoku kwaye ixesha lokugrogriswa kwakhe liyakrokrisa. Wongeze ngokuthi yiba ngamanzi izityholo zokuba uBrown Mokgotsi usisihlobo sikamphathiswa uMchunu. Uqwele ngelithi ziza kujika izinto mhla wafumana ithuba lokuma phambi kwekomishoni kaMadlanga. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. I-ANC eThekwini ibambe inkonzo yesikhumbuzo egameni lobesakuba ngunozakuzaku wele France ongasekhoyo umnumzana Nathi Mthethwa ePinetown ngalenjikalanga. Le nkonzo yesikhumbuzo ibanjwa nanjengoko kulindeleke ukuba umzimba kaMthethwa unduluke eParis eFrance ngokuhlwanja ukubuyela ekhaya. Aphume ngobuninzi amaqabane ukuzimazela lenkonzo yokugcwala emswaneni kukhunjulwa umnumzana Mthethwa ochazwa njengenkokheli eyazinikela nofele kwinkonzo yoluntu ukuqala kweminyaka yomzabalazo iselilungu lombutho ovuka ibambi i-ANC Youth League. Izithethi zimemelele kumalungu e-ANC kuba athi abathi umkhonto awe nawo afunzele edabi. Sithi emndenini siyabonga ukuthi naletha iqhawe emhlabeni elazinikele esikhathini esinzima. Niyasikhumbula ama-comrade isikhathi esinzima. Hayi manje sekumnandi nje usuhlala emhlanganweni uphuma emgcwabeni ungajaho umuntu uye ekhaya.
ngiyafisa nje ukuthi uComrade unathi sa-celebrate impilo yakhe abe isibani phakathi kwethu kuthi kulolu khetho esiyakulona asiphume kulezi ingxabano esizenzayo emawadini emabranchini amakhansela ethu sihloniphana ahlonipha umphakathi wethu siyanxusa kakhulu ukuthi abe yileso sibani. Kubanjwe lenkunzi yesikhumbuzo nje kulindeleke kuba umzimba kaMnumzana Mthethwa unduluke eParis eFrance thetha nje ukubuyela kweli kwawuza kuganeleka kwisikolo seNqolomoya eOR Tambo eGauteng sentsha imini yangomso. Kulindeleke kuba uMnumzana Mthethwa abekwe kumadlako oyisemkhulu kwesikaMthethwa kwaMbonambi KwaZulu-Natal ngecawa ngomncwabo waseburhulumenteni kwibakala lesibini. Abafundi kwiYunivesithi yaseFort Hare eMpuma Koloni bavakalise inkxalabo ngekamva labo kulandela uqhankqalazo nokuvalwa ngesiquphe kwelizikomfundo okukuze emva kokuba kuntunyekwe ngomlilo izakhiwo ezibalulekileyo zelizikomfundo kwicampus yaseDikeni kuqhankqalazo lwabafundi. Abafundi abakuqhankqalazo bebegunyazisa ukuba kubanjwe unyulo lwebhunga labafundi kwaye yehle esihlalweni inqununu yale yunivesithi unjengele sakhela buhlungu. iYunivesithi yakwaNokholeji neminyaka engaphaya kwekhulu yabakho ivule amasango okufunda kwabo bangathathi ntweni kwaye nembali yokuvelisa abantu abadlale indima enkulu ekulweni inkululeko yeli lizwe. Kodwa ngoku izibhaqa kwimeko engancumisiyo. Abafundi belizikomfundo basigxekile kabukhali isigqibo sokuba bagxothwe kwikhampasi zabo. Students zisicela into bana masijonge amagqwetha enzela basizokwazi ukuba si-interdict this unlawful eviction. So ngusithetha nje sisebenza kulona amagqwetha asebenza emaphepheni azowafayila and then azikho students zithi azihambi and we are supporting that call. Ukanti abanye babo bathi baxhalabele izifundo zabo. Asinamali yoba sigoduke. Kuthiwe kuvukwe ebusuku kuthiwe ekseni masigoduke asinamali. Okwesibini izochala ngoba la kufuneka kube kanti kweziveki zizayo siyalungiselela imviwo zophela konyaka. So xa kusithiwa masigoduke lonto izosiphazamisa and izokwenza basihluphe abazali bethu because asinamali ngoku kufuneka senze i-calls sifonele abazali bethu and iyasichana because kwi-residence esihlala kuzo asinako nokutya besisandobuya emakhaya kuba bekuvaliwe. Le University iqikelela umonakalo odaliweyo kumakhulukhulu ezigidi. We estimate that the damage is in the region of 250 to 500 million rand and will take over 2 years. We want to emphasize again that last night's arson attacks were deliberate, it was strategically planned, it may have involved capturing and involving members of student leadership at the institution and also their followers. What was set alight was the main building, which housed examination papers, and also the wing of the building that housed the HR department and which contained employee record. Kusenjalo abakwantsasana sele banqakule abatyhola basibhozo ngenxa yokwenza udushe ezidlangalaleni. Baza kuphinda bavele kwinkundla kaMantye eDikeni ngenyanga ezayo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eDikeni. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele intsebenziswano eluqilima kwihlabathi jikelele neenkqubo zezoqoqosho ezingenamkhethe kwintetho yakhe yeqonga le-Global Gateway eBrussels eBelgium. Umongameli Cyril Ramaphosa usebenzisela iqonga lenkokheli ezihlangene ngokwahlukana kwazo phantsi kophahla ulunye eBelgium ukuhlaba ikhwelo lokuzijula ijacu ngokuthe xhaxhe kwintsebenziswano enoxolo nolawulo olungenamkhethe kwihlabathi. Circumstances that the world faces now require comprehensive, coordinated and forward-looking solutions. And these challenges in fact call for a renewed commitment to the peaceful resolution of conflict, respect for international law, the strengthening of multilateralism. Kambe ke ukwabethelele imingeni yakutshanje ejamelene nehlabathi jikelele. We need to work together to overcome the tariff and non-tariff barriers that constrain the breadth and the scale of African exports to the European Union.
Sekuphela iminyaka emini inkundla ephakamileyo yaseGauteng yayayilela amalungu eParlamente ukuba adize imali azifumanayo zokugaya inkxaso ngaphakathi kumaqela ezopolitiko. Inkundla yayayilela iParlamente ukuba ilungise lo mba kungaphelanga iinyanga ezili-12, kodwa liphelile ngokelo xesha kwaye icandelo lentatheli zophando amabhungane nelawusa lo mba kwinkundla likholelwa ukuba osopolitiki bachasene nalo mthetho kwaye nanjengoko sekusondele unyulo luka-2026 lo mba udala inkxalabo. Selusondela unyulo lomasipala lonyaka ozayo, kodwa kusekhumba usalandelela amalungu eParlamente umba wenkxaso-mali yamaqela ezopolitiko. Ngo-2021 inkundla ephakamileyo yasePitoli yanika umyalelo wokuba amalungu eParlamente mawadize imali ayifumanayo yokugaya inkxaso ngaphakathi kumaqela ezopolitiko, kodwa amalungu eParlamente abonakala erhuqa iinyawo ekusombululeni lo mba. Fundamental to the public that we understand who is influencing our politicians, because they become our lawmakers. And I think that the problem is coming from them. They are being incredibly resistant to any push for transparency. Nangona amaqela ezopolitiko enyanzelekile ukuba adize inkxaso-mali engange-200,000 rand ubuncinane uyokutsho kwi-30 million rand, la maqela wadiza inkqubo yangaphakathi kwimibutho yenkxaso-mali kwikomishoni ezimeleyo yonyulo. Ukanti iParlamente ithi sekhondweni lokulungisa lo mba. You are raising a matter that relates to a political funding act, which I highlighted to you that the Parliament, through the Portfolio Committee, has initiated a review of the Parliamentary Political Party Funding Act. We have commissioned the IEC to facilitate that study. Nanjengoko kubonakala ngathi irhuqa inyawo iParlamente ngalomba, abemi boMzantsi Afrika baseza kuhlala ebumnyameni malunga nokuba ingabe iinkokheli zabo azifumani ifuthe kwizityebe ezithile ukuba noluvo oluxhamlisa zona kuphela kusini na. Abahlali bakwindawo yaseMkhondo eMpumalanga abatyhola ngokuphathwa gadalala ngumnikazi wefama abahlala kude kufutshane nayo. Aba bahlali bathi abasayazi ukuba mabayephi kuba bawalandele onke amanyathelo ngeenzame zokufumana indawo yokwakha. Bathi baziva bebalulekile ngexesha lonyulo kuphela. Uhlukumeza kakhulu lo mlungu ilungu lelami 37 years nje ubungibona nje. Nguletinye ingcinamba labahlangabetana nato abantu labasuswe emaplazini. Labahlali bathi sekungentulu kwemandla lokwendiwa abanikati bemaplazi kubo. Bathi kulicala ngisho kwengcathude nalamaplazi. Umlungu akuhlalisi kahle nemfuyo yethu uyayibopha sikhiphe kanenge eRmelo. Abahlali basemaplazini bahlukumezeke kakhulu since 1994. Lento ekuthiwa idemocracy nenkululeko abayazi, abanayo futhi. Inkinga enkulu kakhulu bahlukunyezwa ngabachashi babo. Kuyenzeka kwelinye iplaza uthola ukuthi umlungu uhambile eplazini kungena omunye umlungu bese afika ashintsha indlela yokuhlala kwalabantu. Ebese ngikhala ngako ke kakhulu ke ukuthi iminyango lena esinayo ama department ekungaba uLabor, kube uRural Development, kube ngamaphoyisa kanye nezinkantolo azikhombisi ukulalela udaba lwabantu. Kanzi ke labanye bebanikati balamaplazi labasola kubathithe kunemacala lachubekako enkantolo futhi ke ngeke bayiphe umlomo lenzaba. Labahlali baphinze bakhala kwehluleka kwembuso ukuthi lethela tidzingo ncandi netindlu tesibonelelo. Litilo tekuthuthukiswa kwetindzawo letisemaphandleni eMpumalanga lithi liyadada tingcinamba letihlangabetane abantu basemaplazini aseMkhondo. Umnyango usuqoke ukuthi uqoke umlamulo ozimele ukungenelela kulolu daba ngokulandela umgomo womthetho i-Extension of Security of Tenure Act. Mayelana nodaba lwaseSweet Waters, umnyango uqoke ukuthi udlulisele ku-Legal Aid South Africa ukuze sizame ukuthola isixazululo esizokwenza ukuthi amalungelo wabahlali basemaplazini afikeleke. Kwezemidlalo iqela lesizwe Bafana Bafana liseThekwini phambi komdlalo obalulekileyo nowandulelo wokugqibela ukuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi kulo nyaka ozayo. iBafana izaqhubisana neZimbabwe kwibali Moses Mabhida ngokuhlokwa ngomso. Umdlalo ekudingeka iBafana uphumelele ukungena ngokukhululekileyo kwindebe yehlabathi eMelika. Umqeqeshi uHugo Bruce nokapteni uRonwen Williams bathethe nabamajelo sasazo ngokulungela kwabo umdlalo. Konke kumi ngendlela kwiqela lesizwe phambi komdlalo wokuqala kwemipini eshiyekileyo eyakhe yabaluleka kumalungiselelo etumente yendebe yehlabathi. Ukapteni weqela Ronwen Williams
uthi kusezandleni zabo ukuba babheke kwindebe yehlabathi eMelika kulonyaka uzayo. In our hands, and I think that's the most important thing, that we not going to look for favors or rely on other teams. We want to get the job done, and that's the mentality that we all have, and that's the mentality in the camp. Ukanti umqeqeshi uthi akuzukubalula kunquzulwana neZimbabwe athi kulishica ukuyibetha, kodwa uthi impumelelo ngomso ayixoxi, kumele beyitywatyushile iZimbabwe. Ukwenza njalo kungangadingeki nempumelelo ncam kumdlalo wokugqibela neRwanda ngolwesibini eMbombela. This game of tomorrow is maybe one of the most important games of the last 24-25 years. By victory, we have a big chance to qualify. By a defeat, I think, we can stop dreaming. So that means that it's very important, but it will also be difficult. Zimbabwe has always been a very difficult opponent, and it will not be different tomorrow. Bruce ukwathi baza kuyidinga gqitha kunakuqala inkxaso ezihlwele zabalandeli bayokuzalisa ibala iMoses Mabhida ngomso. Umdlalo qala ngensimbi yesithandathu ngorhatya lwemivundla. Obebhala kwindaba ze-SABC Dingundi Mphiwe Gift Nongqotho. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Botani Mzonsundu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndikatsho ngebhongo ndithi libalele kwimimandla esentshona kodwa kuthethwa londo kwimimandla ekumntla-mpuma welizwe nanjengoko sibona nanke u-60% wamathuba emvula phaya eGauteng kwehlela phaya eMpumalanga kanti ke zikhona nezazibhaxu zenkungu uqhubeka embukeli ngononophelo phaya KwaZulu Natal ngokunjalo nakwingxenye yaseMpumalanga ngomso ke mbukeli sabona into yoba lithe rholele ngamafu kulo lonke ilizwe futhi ke khona u-30% wamathuba emvula kwindawo esembindini welizwe ze ibe ngu-60% phaya eGauteng ngokunjalo nakwingxenye yaseMpumalanga zikhona ke kwakhona ezazibhaxu zenkungu phaya eMpuma Koloni konyukela phaya eMpumalanga kanti ke mbukelo uyabongozwa into buqaphele kaloku la mozulu nendudumo ezimandla elindelekileyo phaya eMpumalanga ngokunjalo naphaya eLimpopo. Masijonge ke into bangomso isimo sezulu simi njani na nakhona mbukelo uyabongozwa into buqaphele la mozulu eyomileyo nefudumeleyo nenokudala kaloku kunwenwa kwemililo yamadlelo phaya kwindawo eziphakamileyo eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eNorthern Cape kuyaqhina phaya kwindawo ezikumzantsi ntshona waseMpuma Koloni kanti ke indudumo ezimandla zisalindelekile kwakhona ngomso phaya eMpumalanga ngokunjalo naseLimpopo. Wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into banoko lihle izulu kufudumele ngo-14 phaya eKapa Lodumo 12 degrees ovostile ngelixa elishumi eSutherland ngokunjalo naseCalvinia kanti ke phaya eDR silindele u-12 degrees ehla amaqondo ngesibhozo eRhafu ngelixa silindele isithoba phaya eMakhanda ngokunjalo naseKomani kuba ke wena mbukelo useSajoni silindele imozulu efudumeleyo ngo-15 12 degrees eGauteng ngelixa engu-19 phaya eMusina. Masahambe mbukeli sijonge ngomso ba into ziminjani na fudumele phantsi kulo lonke ilizwe amaqondo antingele phezulu ngo-36 apha ngithini ngokunjalo naseCalvinia napha kokomani kufudumele ukuyoqhina kozingquthu ngokunjalo naphaya koQoqodala kanti ke phaya eGauteng lihle izulu ngo-26 maniphela emehlweni sale ntliziyweni kamnandi mawethu.